Ekj saj, daut es fa mien Phone stellstalen, dan vejät ekj daut trigj to stalen, ne? Right. Kaun kjeena mie mea phone. WhatsApp kjemt eena lang nich emma no, nich? Jo. Es WhatsApp werkjlich soo productive aus waut wie jleewen, ooda helt daut nich soo väl aun? Jo, ekj weet, Cal Newport, dee haft een gaunzet Buak doavon jeschräwen. Von WhatsApp? Dee haft E-Mail, oba ekj jleew, daut Konzept es daut selwje. Yeah, pretty much. Everyone is reachable at any time. Un waut sajcht daut, positive ooda haft a negative connotation towards it? Ekj weet, ekj hab een bät von daut jeläst, oba nich daut gaunze. Oba ekj jleew nich daut dee, ekj jleew, daut helt nich väl aun. Okay. Deswäajen, daut spieet sikj soo, wie kjennen die Sach fa mea bejennen, oba really, we're always, schaufst een bät, na, ekj mott WhatsApp nu seenen. Dän trigj seenen, jan trigj seenen. Ekj aules. Ekj weet nich, waut daut ieescht emol jedonen haft met Dinja oppleiden. Wan spieet soo eena, wua du onen WhatsApp nich mea kaust läwen, nich? Daut Jo. Eent wia daut Napoleon Bonaparte, dee haud daut emma soo, wan dee deed aul siene Breew twee Wäakj no sennen, no däm waut hee de Kjrieech. Hia kaun ekj die nich mea secha sennen, oba something soo väl daut jeweenlich, waut dan soo sea wichtich wia, wia daut oba dan aul utjeschult. Un dan wia daut nich mea soo wichtich. Soo, een Deel von dee Dinja, dee wieren like, okay, daut es nu aul utjeschult, dan daut bruck ekj nu aul nich mea dealen, dit bruck ekj nich mea dealen. Un daut waut werkjlich wichtich wia, daut wudd dan noch emma wichtich sennen. Ah. Oba du kaust mie nich aun quoting, daut es something, daut es daut. Daut es nich emma fuaz doa sennen fa jieda Persoon, nich? Ekj saj mie uk sennen fa some Menschen, daut es de Oabeit. Emma doa sennen. Jo. Wuarom sent wie een Mensch, waut doa sea väl groote Entscheidungen moaken deit, daut es bäta, dee sitt nich aules. Right. To jieda Tiet. Right. Oba ekj weet nich. Daut wudd interessaunt sennen, mol trigj traveling in the past. Ekj kaun mie ne Idea kjrieen, woo Menschen communicated haben. Ekj weet nich, oba woo haben dee äare Systems jeschauft? Woo haben dee jeschauft? Daut es, woo haben dee sikj vestendicht un waut deeden dee day to day, äare operations un woo fascinating sent to seenen, jleew ekj. Jo. Un ekj weet, ekj räd jistren noch met somebody, wie räden von, daut wie sent soo sea maklich en onse Welt. Un, ooda wie kjikjen even daut Menschen, waut daut nich soo goot haben aus wie. Like, ekj weet nich, ekj weet, kaun see daut Läwen nich. Oba wan dee well mol seenen, dee forsch ne Wäakj wajch, somewhere em Woolt nenn, jäajren ooda feschen foaren. En eene Wäakj, dee feelt sikj doa gaunz tus. Right. Veleicht nich fa aulem. Oba waut ekj om sajen well, es, wie jleewen, daut es soo sea hennich aus wie daut haben, ekj wudd nich kjennen trigj gonen, nich? Oba ekj wunda, wan wie wudden motten trigj gonen, aus wie daut nich wudden boolt jewant sennen. Daut jleew ekj. I'm sure eena wudd daut missen. Oh jo, de convenience, for sure. Een Fridge, een Owen, aul dee Sachen. Soo, sent de Menschen ieescht emol väl drocka jewast aus wie nu sent, wäajen wie haben nu eene Wauschmaschien, wie haben een Dreha, wie haben een Fridge, wie haben, I mean, een Deel Menschen haben Uber Eats, DoorDash. Jo. Aul dee Sachen, dee brucken Phone, hey, brinj mie Pizza, Pizza es 5 Minuten wieda aun diene Däa, du bruckst een poa Schrett gonen, dan hast Äten. Ekj jleew, wie sent drocka nu aus ever. Spieet sikj daut nich soo? Oba wuarom? Wan wie aul dee convenient Dinja haben. Wäajens, veleicht es daut jrods, wäajens nu sitt daut soo, wie kjennen soo väl mea doonen, dan loden wie onse Schiewen opp. Wäajen, wan du weetst, ekj kaun bloos soo väl bejennen en een Dach. Right. Waut mie bloos sest nich aungonen, es daut eene Dinkj. Un ekj weet, ekj haud doa mol mea von jerät, oba et es, jrods daut, de gaunze AI-Jeschicht, daut saul daut Läwen soo väl leichta moaken, daut kaun soo väl fa die doonen, nich? Right. Daut es, du hast een Deel Oabeit, daut emma fa die schaufen. Bloos nu kaust soo väl mea doonen, un daut es soo väl mea, nich? Daut nemst du, best du nu mea Oabeit aun. Jo. Best meist noch drocka nu. Best een, gaunz de AI es aules sajen, waut dee sellen doonen. Right. Soo. Weet nich, woo daut han jeit. I don't know. Hey, ekj well hia mol berechten. This episode es gesponsert von Joyería Pavé. Ja, main focus es Rinj to moaken fa Engagements, fa Kjast. Un wie hauden Stoot trigj, haud wie Walter selfst opp een Podcast. Un hee, een Dinkj waut wie von am aunwoaren es, hee es sea bedoont aun ne feine Oabeit to doonen, Menschen feine Experience to jäwen un hee jleicht werkjlich waut hee deit. Ekj hab von Walter loten miene Fru Engagement Ring moaken, uk onse Wedding Bands. Un miene Experience wia sea fein. Un een sea feinet Dinkj von an es, du kaust krakjt sajen waut fa een Ring du west. So, see kjikjen dan äwa met die un doonen een Ring soo toopstalen aus du dän west un die dän fälen deit. So, wan du siene Oabeit west seenen, go no sien Instagram, Joyería Pavé MX. Ooda du kaust am directly contacten äwa WhatsApp. Daut Phone Numma es 624 100 47 46. Jo, un aul daut information woat unja dit Video sennen. Dankscheen to Walter fa ons unjastetten un trigj no dän Episode. Ekj laus een Stoot trigj mol something un daut hab ekj aul nich gaunz behoolen, waut ekj krakjt, waut de gaunze Kontext wia, oba waut ekj doa kjrieech wia, soone mental disorders, daut es Depression un Anxiety un mea von dee Dinja, daut es ADHD. Jo, ADHD un, man, waut jeft doa noch aules? Doa sent äwa däm jlikj aul een Klompen. Jo. Ekj schau mol, wia nich soo sea. Irjentwoo met ons Lifestyle nu, es daut väl leichta daut du kaust bie dän Punkt komen, wua du deprimiert woascht, ooda wua du Anxiety, wua du Anxiety sennen, daut es een Nervenlieden, like, wan du Fäaten sennen. Ah, jo, Nerventrouble. Jo. Jo. Oba Nerventrouble es met een grootet Wuat, waut doa vondoag jebrukt woat, nich? Right. Oba Anxiety, daut wudd aul sennen, bloos emma Sorjen dreien un die onsecha sennen äwa de Tookunft. Sorjen, waut du never kaust loosloten, nich? Daut es eefach mol steady Sorjen. Ooda uk Hyperstress, nich? Jo, daut es sea, sea lang jestressed sennen. Ekj jleew, daut jeft uk een Deel Krankheiten em Kjarpa, waut wie foaken nich weeten, von wua komen dee häa. Ooda aus die daut mol soo jegonen es, oba wan ekj een lange Season ha jehaut von soo väl Stress, daut ieescht een Dinkj, daut es nich jeleest. Waut du ieescht hast kunt leesen, ieescht du kaust spieren, dien Kjarpa lat eemol no. Un enne Wajch woascht du een bät krank. Jo. Meed un krank, wan dien Kjarpa lat eemol dän Stress rut. Un du wast gaunz 90 Joa Cortisol jewast. Un dan, wan du daut eemol kaust loosloten, ooda vejäten doavon, ooda daut haft sikj jeleest, dan woascht du enne Wajch een bät krank von Stootje. Okay, du woascht krank no däm, Jo. No däm Stress. Daut es ieescht woo dien Kjarpa sajcht eemol, okay, nu kaun ekj, jo. Du best emma on high alert, nich? Right. Un wan du daut eemol looslatst, ieescht woo dien Kjarpa met eemol dän Stress rutbrinjt. Jo. Un dan feelst du die eemol met soo krank, soo meed. Daut es interesting, waut daut schaufen deit. Jo. Oba ekj wunda, bloos trigj gonen no waut wie säden, ekj wunda, aus ieescht emol lang nich soo väl Dinja rom jewast sent aus nu. Wan, woo väl Menschen sajen nich, see kjennen nich focussen. Daut es, ekj hab mie daut mol een bät nu jeseenen, un ekj jleew, doa sent werkjlich Cases von werkjlich ADHD ooda nich kjennen focussen ooda waut emma. Jo. Werkjlich soo väl von de Cases sent bloos ons Lifestyle, waut wie haben. Jo. Daut es, de Muscle es bloos gaunz, gaunz schwak. Jo. Jo, wie kjennen nich mea ons Focus hoolen aun een Dinkj fa lang. Waut mie foaken interessaunt es, es, wie schaufen sea, om daut Jelt moaken, om daut wie kjennen Vacation afforden, somewhere em Welt een raw Lifestyle haben fa eene Wäakj. Jo. Doa sent Menschen, dee haben daut äa Läwen lang. Un daut es äa Lifestyle. Jo. Well, es dis een Wuat, daut es een bät een Silicon Valley Wuat, nich? Oba daut es, dee nanen sikj een Lifestyle Business. Ekj jleew, daut es waut dee daut nanen. Okay. Du deist nich een Business aunfangen toom rikj woaren. Du deist een Business aunfangen toom die unja, bloos daut du kaust je natieedlich läwen. Sustainable. Sustainable. Un daut woat dus, daut woat een, emma een bät soo, doa woat drauf nu jekjikjt, nich? En de Welt von Business. Right. Daut es, wuarom wurscht du, du wurscht soo väl mea Jelt moaken, nä? Schwanda schaufen, du met je Kjlieekja sennen, wurscht soo Jelt moaken. Oba werkjlich, daut es waut wie schaufen. Right. Bloos daut wie läwen kjennen. Oba I guess von, daut es een Dinkj, daut mott sea de Meddelstrakj jefungen, nä? Du kaust sea leicht nenjlepen un too väl woaren. Oba jo, daut Bilt waut du sajchst, es om soo sea schaufen, daut ekj een Dach woa kjennen jemietlich läwen. Jo. Ekj woa daut nich schwoa haben, oba een Dach woa ekj fein Dach, dan woa ekj natieedlich läwen kjennen. Kjeen Stress. En de manke Natua wonen. Tus met de Kjinja sennen, nich? Right. Oba nu jetzt, well, eemol fa daut schaufen, nä? Jo. Nu sent de Kjinja tus. Jo. Wan ekj nu ga, dan sent dee probably nich tus. Jo. Oba jo, wan ekj kunn, ekj wudd en de past reisen un mol jlikj to seenen waut. Wie haben daut aula. Jo, wie läwen Menschen hia schon mol. Un ekj finn, aus wie nich wudden seenen, daut dus dan uk von aules jewast. Es, jo, wan du trigjkjikjst, dan ieescht emol es uk de groote Städa jewast, Right. wua eena sea väl produzieet jeworden es. Un dan sent emol de, well, een bät de more rural areas jewast, nä? Daut es Darpa, bät daut Darpa. Jo. Un daut es emol, ekj jleew, daut es emol Städen ooda Gruppen, waut väl dolla schaufen, jlikj to schaufen, jlikj to Druck to haben. Un rikj to woaren un de Glamour, ekj weet nich. Jo. Waut ekj mie mol jefroacht hab es, woo kaust du, wan du daut jlikjst Druck to haben, wan du jlikjst een Deel aun to haben, ooda soo, woo kaust du daut een Lifestyle moaken, waut actually jesunt es? Wan du eejentlich, wan du nu interessieet best en soone Sachen aus daut, daut nu mott see von enne corporate Welt soo aungonen, nich? Daut, ekj wunda, aus daut wudd een Lifestyle sennen, wua du kaust, wua du soon Mensch best, waut jlikj soo väl aun to haben, ooda emma Druck es, ooda, un oba daut es een Lifestyle, waut die nich constantly stressen deit. Ekj jleew daut jeit to finjen, but daut es, waut saul ekj sajen, daut, mie spieet sikj soo, daut es veleicht nich mäajlich fa aulem un daut es veleicht nich soo leicht to finjen fa aulem. But daut, ekj weet, daut jeft Oabeiden, wua du een Dach kjemst no Hus un du feelst die bloos, ekj hab fein jeschauft vondoag un nu well ekj mie freien. Like, daut, von die, daut kaust finjen. Right. Du feelst die fulfilled. Jo. Wan du kaust äwa schaufen, un dan kaust du nich mea schlopen, wan du best soo meed. Right. Ooda du kaust soon vielen Dach kjennen haben, wua, feelst du soo, dee haft nich väl aunjehoolen, nich? Jo, dan kaust du ieescht nich schlopen. Jo. Jo, ekj wunda. Ekj jleew, un daut wie daut soo aunwoaren, wua emma wie wonen, daut es noch, wua wie ons Läwen aunrechten doonen, nich? Ekj well een Exempel jäwen von dän Corridor, wan daut es aules waut ekj kjan, really. Ekj kaun mie, sent hia oppjewossen. Un ekj wull jlikj en diene Sied hia von Kanada, oba mie lat see de mieeschte Menschen, nich aule. Un ekj saj nich, daut et schlajcht es, ooda daut et fein es. Daut es bloos eene Observation, daut hia es soo de Status quo. Hia noch väl Menschen. Niee Hiesa, groote Hiesa, niee Foatieja. Ieescht wie daut es een Rank hia, nich? Daut jeft die, un nich aulawäajen, oba daut es een Generalization. Daut jeft die ieescht wie een bät Aunseenen. Jo. Wan du dit, daut un jant hast, dan hast du een bät Status hia, dan een bät Aunseenen, nich? Jo. Un wan du daut nich hast, well, dan best du veleicht nich gaunz soo aunjeseenen. Un daut kaun veleicht uk een Dinkj sennen, wua een Deel opp Haunt schaufen doonen. Un ieescht wie catch eena de Energie opp, nich? Daut es wan eena nich oppaussen, kjemt eena uk en daut Rot nenn von, ekj well, keeping up with the Joneses. Jo. Un daut, jo, daut waut du sajchst, een Dinkj, daut eena catch up met daut, wiels daut es een, wan eena von eene Städ no de aundre Städ foaren, daut de Städa, dee haben Jefeel met sikj, right? Wiels wan wie mau nich verspannen von Corridor no Forschen, Jan Sied Rubios haben, wua daut jeft een aundret Jefeel. Oh, 100%. Kaust daut fuaz spieren, daut et doa aundasch es. Ekj wudd, aus ekj noch dating deed, miene Fru kjeem von doa, Nudendarpa. Un daut wia amazing, jieda Weekend doa han foaren, wiels daut wia, daut es een Vacation. Jo. Aus dee sajen, daut wia stell, daut wia calm, doa wieren meist Bestoppt to seenen, nich? Jo. Boy, gaunz dicht bie. Soo, daut wia eene gaunz aundre Welt. Soo, daut stemt, jieda Plauz haft sien Jefeel. Jo. Okay, nu mott ekj graben, wua wie han gonen wellen met dit. Oba jo, oh jo, okay, jo, du sajchst, daut es met Jehieren, daut es een, soo, daut Status Game nich, oba sien proowen de Lada nich hecht to klautren. Soo, ekj wunda, fa Menschen waut, aus daut best eent Menschen, dee jeit soo bloos scheen, un dee wudden bloos sellen doa wonen. Un fa dee waut sikj hia nich maklich feelen met daut, entwäda dee motten tofräd sennen, Met woo daut hia es? Jo. Ooda dee motten sikj ne aundre Staut sieekjen. Right. Soo, ekj wunda. Wan daut es nich schlajcht. Daut es nie een Truck foaren, daut es nich schlajcht. Ekj jleew, daut es emma, wuarom deist du daut? Jo. Wan du dien Motive testen deist, es, wuarom foa ekj dän? Bloos om daut ekj something sent aus mien Noba, well, daut meent nich werkjlich sennen. I mean, first of all, dee jleicht die probably nich mol un waut du jesajcht, du kaufst die Dinja met Jelt, waut du nich hast, to Menschen impressen, waut die nich jleichen, soo es waut, nich? Jo, soo. Daut es, really, daut meent nich sennen. Oba daut jeft, I'm sure, daut jeft een Deel feine Motives toom een nieen Truck foaren, for example. Un daut es nich met oajch. Daut es nich met oajch. Daut es wuarom deist du daut, nich? Na, jlikj waut du sajen deist, es, wan du nich maklich best met woo daut dreit, soo woo, entwäda paust du aun, ooda sie okay doamet, ooda du trakjst wajch, nich? Jo. Un fangst aun ne Städ, wua du maklich met feelst. Oba woo wia daut fa die? Wan du hast woo väl Joa en Kanada jeläft? Jo, soo bie 15 Joa. Soo aus du hia ankjemst, waut wia diene Impression? Waut wia diene first impression von dän Corridor? Ekj sie mol nieschierich. Man. I mean, ekj wudd sajen, daut feelt sikj een bät, ekj wudd, meistens, daut feelt sikj een kjlien bät kolt, nich? Daut es een bät kjeela. De Menschen. Jo, ooda daut gaunze, daut, waut saj ekj, daut es schwoa to beschriewen, nich? Een bät, daut, aules es een kjlien bät schoapa, een bät kjeela, een bät hoada. Weetst, wan eena hia schon lang jewast es, wan eena no Kanada foaren deit, weetst, ekj jleew, daut es fa mie, nich? Weetst, ekj, Enjlisch felt mie soo tus, oba wan ekj doa han foa, nich? Daut späat sikj aula wada een bät soo, nich? Okay, jo. Daut es nich gaunz soo uptight ooda soo aunjehoolt. Aha. Un ekj weet nich, aus daut de Menschen sent, weetst, wan du wua nenn jeist, de Menschen vehoolen sikj gaunz aundasch. Un veleicht de Atmosphäre, aules. Daut es, ekj weet nich, daut sent dise Dinja, subtle Dinja, waut eena nich werkjlich beschriewen kaun. Ekj weet een bät, waut du meenst, wan ekj haud daut, miene Fru brukt krakjt dän Utdruck, aus dee hia auntrock. Okay. Daut es kjeela. Jo. Mie es interessaunt, du sajchst krakjt daut selfst. So, I'm guessing daut es een Dinkj waut, daut es eefach bloos een Dinkj waut generally perceived woat, nich? Jo. Ekj saj daut nich, oba ekj hab never doaräwa jedocht, wan ekj sie hia oppjewossen, nich? Jo. Von kjlien opp. Oba ekj weet, waut du meenst, wan, for example, daut wie Mood, wie aus Famielje fuaren en El Paso shopping. Un emma wan wie doa han fuaren, en de Stores, woo Menschen fuaren un aules, daut wia väl dolla passive, daut wia väl frintlicha. Ekj weet, wan du en Store nenjinjst, du kjrichst een soo frintlichen Greeting un daut wia aula soo, daut wia ieescht wia opphäwen, mootich, losjeloten. Jo. Nich soo aunjehoolt, soo aus du sajchst. Un kjemst trigj hia han, soo aus du foascht mea, un et sajcht noch mol een. Daut es een Kjrich, wan du soo aum Corridor foaren. Jo. Un Store nenjeist, foaken daut sajchst du, waut es du, nich? Jo, waut fält die dan? Jo, waut fält die? Dan woa ekj daut jäwen, dan goot. Jo, dan goot, betool mie. Veleicht een bät äwadräwen, oba daut es soo. Jo. Ekj weet nich, von wua daut häakjemt. Oba daut stemt. Soo, daut, jo, I mean, ekj jleew, een Dinj daut hia es, daut es, daut haft siene goode Sieden met sikj. Aulsoo, ekj jleew, Chihuahua es eent von de provinces in Mexiko, waut veleicht daut gaunz dollste thriving deit. Right. Jo, oppstekjen. I mean, daut weet ekj nich, veleicht, ekj kaun, oba hia woat sea väl jebut un sea väl produced. Produced. Oba daut brinjt dan sien eejnet met sikj, nich? Yep. Soo, daut es bloos. Un ekj jleew uk, daut woat hia changen. Wiels Dinja changen emma, right? Menschen komen von aulawäajen hia han un dee brinjen, jo, daut es väl ea von räden, daut de Kulturen, dee fangen hia aun toop to mischen, daut woat hia gaunz aundasch woaren, oba. Yep. Daut es eemol soo, jo, wan du hia ankjemst, wan du hia, entwäda paust du daut aun, soo aus daut hia es, ooda proow daut, ooda wan du west, proow daut to changen. Jo. Ooda trakj die fuat. Jo. Jo. Basically. Jo. Oba ekj wunda, wua es de Meddelstrakj, daut es von buten rut jeseenen. Ekj weet, ekj von Natua ut sie, ekj wia noch oppjespeed met Dinja. Oba waut ekj aun wia, es, wan du aunfangst, dolla Froagen to stalen un dolla proowst aware to sennen äwa Dinja, opp eemol dan lat ekj nich mea soo jankrich. Ooda soo schmock, wan ekj daut soo moak. Soo, dan fangst du aun die to froagen, waut es werkjlich de Senn vom Läwen, nich? Daut es, wuarom doo ekj waut ekj doo? Right. Veleicht du kjemst bloos en dän Trance nenn von, ekj sie, ekj mott emma moven. Jo. Ekj mott hia aunkomen, dan daut näakjste, dan daut näakjste. Un noch mol brukt eena eene Froag, es daut werkjlich de Schieste vom Läwen? Ooda waut es werkjlich de Schieste, nich? Daut es, jo. Un doa waut du ieescht von räden deetst, daut mea mien Deel sennen, dolla proowen een Lifestyle opptobuen, jleew ekj. Daut es, moak die secha, waut sent de wichtichste Dinja en dien Läwen, ooda Areas? Jo. Ekj jleew, Famielje saul emma bowen sennen. Dien Relationship met Gott, of course. Oba diene Famielje saul eent von de wichtichste Dinja sennen, jleew ekj. Un dan daut Läwen doaraun buen. Jo. Famielje un even dus aul diene relationships. Jo. De fostering. Jo, ekj jleew, some study waut dee jedonen haben, dee säden, de Menschen waut gaunz mootiste, jlekjlichste em Läwen wieren, wieren dee waut de feine relationships hauden. Right, hab ekj uk jeläst. Un dan, ekj jleew nich, daut eena mott een extraordinary, jo, daut soo utstonde Oabeit haben, om daut du jlekjlich best. Jo. Ekj jleew, daut es dolla, krakjt soo aus du ieescht sädst, daut du kjemst no Hus un du feelst die fulfilled dän Dach. Ekj hab fein jeschauft, ekj hab something produced, ekj feel mie fein. Jo. Un, jo, soo daut kjemt, okay, waut saul ekj sajen, daut es, un daut es werkjlich nich soo schwoa, soone Oabeit to haben, wan du bloos okay best met nich, ekj mott nich proowen, ekj mott nich bloos soo sea schaufen aus ekj kaun, nich? Right. Soo, wan du tofräd best met, wan eena nich soo, wan eena nich von de Teksten sent, daut es okay. Jo, tofräd. Tofräd sennen, jo. Hey, daut es schwoa jedonen, aus du sajchst. Jo. Oba jetzt, jo, jetzt noch daut aundre Dinkj, waut du sädst, daut es, wua es, jo, wua es de Meddelstrakj? Daut es irjentwan, daut fält noch daut scheen en dän Grind benne to sennen. Oba ekj jleew werkjlich, wan eena daut sitt, wan eena daut kaun bekjikjen von beid Sieden, daut eena daut more, eena denkjt äwa waut eena deit, nich? Eena deit daut more consciously. Right. Daut, wan ekj saj, nu doo ekj grinding, ekj weet, ekj doo nu mie mea aun aus waut ekj wudd sellen. Oba ekj denkj doaräwa nich un ekj weet, wan ekj well opphieren, ooda. Ooda wuarom deist du daut nich? Jo. Daut veleicht hast du daut onbedinjt needich, daut du nu jrod soo daut deist. Jo. Om daut du, I don't know. But, I mean, I guess wan dien Wuarom kloa es un diene Priorities, dan woascht du die emma froagen, waut sie ekj wellich to doonen, om daut to doonen. Jo. Un ekj jleew, dan balance sikj daut ea noch leicht aul ut, na, weetst waut, daut nemt Tiet wajch von Family, waut ekj wudd jlikj haben, soo daut kaun ekj nich doonen. Jo. Ooda jo, daut kaun ekj doonen, weetst waut, daut pausst en mien Schedule nenn. Oba, jo, ekj wunda. Woo väl tofrädne Menschen jewast sent, ooda veleicht sent dee nich mol jewast, dee schon. Oba ekj jleew, eenje Dinja sent leichta jewast. Jo. In terms of oabeiden un jesunt äten. Jo, I mean, I guess jesunt äten, daut wudd veleicht eena sennen, wua du oppjewossen best, nich? Wua mol sennen way back when, wan du best, kaust veleicht seasonal foods äten. Jo. Waut en dien Area wieren. Ooda nich aul daut processed, waut nich jeshipped woat. Jo. Un Korn un Lusjes un soo waut. Mott sien ieejnet Beest schlachten gonen un Heena un soo waut. Jo. Oba jo. Na, ekj well nich onbedinjt noch een gaunz aundret Thema aungonen, oba veleicht noch een aundret Reason, wuarom daut een bät, wuarom daut soo schwoa jeworden es, eefach to läwen es, wiels aules soo dia jeworden es, nä? Jo. Een junga Mensch, waut dee well sajen, ekj well bloos bie Launt, ekj well miene Farm doa oppstalen, foadich met de Sach, kaun daut nich mea afforden. Nich jieda. Dee mott schaufen un doonen, daut hee bloos sien Hus betolen kaun. Sien Lot betolen. Sien Lot betolen, jo. Jo, soo daut es noch waut een gaunz aundra Trubbel, nich? I guess du hast uk bloos waut west du, nich? Daut es convenience un doll Menschen, doll Dietsche rom die, in case vom Corridor. Oba een diedret Läwen, well, dan, dit es probably de Plauz, wua du wurscht tus dich feelen. Jo. Un daut kjemt hia diera Läwen, of course. Jo. Stuaren, Launt, aules. Soo een bät een simple Farm oppstalen un dan von dän kjennen läwen bliewen hia rom. Daut mucht een Wajch jäwen, oba ekj jleew, daut es noch schwoa. Oba wan du somewhere aundasch han trakjst, veleicht aula isolated, daut Launt haft nich soo väl. Es nich soo väl wieet un, jo, I guess dan es daut wada een option. Soo, jo, mie spieet, dee moves sent Trubbel bloos von eene Städ. Like, daut es schwoa, bloos dee moves, wua daut schwoa es, nich? Right. Es daut schwoa en mien, wan ekj nu auleen won, wan es aul daut aundre es leicht, ooda mott ekj schwoa schaufen, om mie unjastetten, oba, jo, ekj hab Famielje, ekj hab Stua, ekj hab aules. Right. Jo. Weetst, mie sitt daut uk mea kjraftich, sennen wua apoat trakjen. Oba dan wudd ekj wellen, daut miene Frind un Famielje uk aula deeden, nich? Versus den Community den Community. Ekj weet, aus daut eent von de jratste Dinja es, ooda eent von de stoakjste Liem, waut Menschen hia helt. Ekj jleew, waut doll Menschen hia helt. Oh, for sure. Ekj well, ekj meen, doll Menschen, dee bliewen, well, daut es nich mau bloos de Städ, nich? Daut es mau rajcht, daut es een Poa. Dee bliewen toop, wiels dee wudden leewa en een onjesunde Relationship sennen, aus auleen sennen? Aus auleen sennen. Dus ekj wudd, jo, un doll Menschen bliewen bie eene Städ, wiels ekj well nich aules veloten, waut ekj kaun. Right. Un dan mott eena, I guess, mott eena bloos okay sennen met waut emma hia nich schauft, ooda waut emma nich flauscht, es eena daut jlikj, nich? Jo. Yeah, that's interesting. I mean, wie sent een interesting generation hia em Corridor, that's for sure. Jo. Ekj hieed von dee han aufjesajcht, mau Letta to moaken. Aus daut soo es ooda nich, I have no idea, so. Jo. Näm nich mien Wuat fa daut, oba wua dan ekj von daut räden doo, es krakjt daut, wan daut hia soo aula soo oppjespeedt es, foaken kom wie nich no met daut fein ordentlich doonen, nich? Jo. Soo aus du aul foaken von jerät hast, von hia mol bätre Systems wieren, von aules bäta aunplonen. Aule Areas met Highways, met Footstich un aul soone Sachen aus daut. Ekj jleew, daut es noch een Dinkj, waut, wan du soo rapid growth hast un soo väl Menschen doa han jepult woaren, daut es veleicht eent von de Dinja, kaun uk noch chaotic woaren, nich? Jo, okay, eent waut es dus een expression, nich? Unfettered growth. Sometimes es wan daut bloos wausen deit, wiels, na jo, like, daut deit soo sea bosich wausen, daut es waut en dien Kjarpa, daut es Kjräft. Right? Wan diene Muskeln aunfangen sikj bloos to vedobblen, vedobblen, dee wausen, dee wausen, dee wausen, un daut du waut Control äwa jeschauft, daut es waut Kjräft jeft. Right? Daut es nich, ekj well nu nich een schlajchten, irjentwäm een schlajchten Nomen jäwen, ekj saj bloos soo, enne Städ nu bloos mol soo sea wausen deit, un daut de Ordnunk es, daut jeft een grooten Mess. Right. Un dan daut mott lota aula oppjerieemt. Yep. Jo, daut soo. Oba ekj auntwuad, ekj kaun nich een Deel auntwuaden, oba. Oba daut waut du sajchst, daut woat mie sitten bliewen. Entweder du best tofräd waut du hast, ooda du trakjst fuat. Jo. I mean, that's pretty much the answer. Jo. Daut du changen woascht. Du kaust een kjlien bät. Yes. Du kaust wua aunfangen. Jo. Oba daut aulemol aunstalen, soo aus du daut wurscht jlikjen, jo, schauft eena wada opp kjeene Städ. So. Jo. No. Ekj jleew, dan wrap wie daut doa opp, nich? Ekj jleew jo. Räd wie näakjste Wäakj wieda. Jo. Waut dan?